Jadi seulama nyan peue buet? Lôn hari-hari jak u blang. Tapi nyang keu teupa. Padum ureueng péng tu? Nyang keu hana teutu'oh ureueng bi péng sabab bebe jibi, miseue tapatok han teumé buet. Miseue hana tapatok lagèe nyan, miseue lagèe nyan sabe keu na buet. Nyan teuk yue keunoe, yue keudeh, nyan ban buet na pre buet miseue kutem lé lagèe nyan. Awaknyan tu asai meurumpok ngon lôn, tanyong-tanyong tu, hai pat na buet. Itanyong ilong. Ilong ku hana habéh-habéh buet. Nyang keu, ma meunyoe masalah péng ilong hana kulakèe, hana kulakèe, ya. Jadi, jadi nyang jawab. Oke, alhamdulillah lah. Alhamdulillah. Oh, betul. Hai mandum na ibi teuma. Ngalô nyang hana masalah. Mai tanyong. Memang nyang hana masalah, berasa baik nak cok lhèe boh, ha? Nyang keu awaknyan hana meu'om ta, oh, bi. Keu ilôn hireuen keunoe, ka ilakèe borong peujeuet hana peuborong, ka ilakèe cok mandum peujeuet. Meunoe lôn kujak han kubi. Jadi nyoe ilôn hana kujak beuraba lé, takot mi peuék-peuék tahok dikeudeh-keudeh nanti, meumasalah. Ai ram tiki. Angkeu nyan ilôn jinoe empat ribèe beuraba lé. Hukum dah leh tu. Na ureueng peugah, kah nyoe nyang hana kapeugah-peugah haba lé kah nanti. Begitu kata tu. Yo, kucing kan. Daripada tanyong masalah-masalah. Ya. Apa lagi ya? Bang kumai lôn dari rumoh kumai u keudè. Kuduek bak tangen dalam pang dua boh. Nyang kujô keudè-keudè tu, keudè kuploh, kuduek bak seutang. Kuduek bak seutang tangen bak soe bulak lagèe kujô, teuk kutanyong. Hai soe lom nyoe u muda? Ugai lôn. Asoe göt. Ka leupah kupot. Ka troh bunoe padub saboh. Jadi nyang bloe u nyan ureueng pane? Ureueng ramai. Ka watèe lakèe bloe mandum beukah Nabi. Peue tapi teuma tanyoe rencana uroe nyan taneuk meukat siuroe. Taneuk meukat siuroe troh wai ureueng meubloe tu jak lakèe bloe. Cok mandum, uroe baru poh 8. Nyan tapi mandum nyan, tanyoe ho tajak andeuk. Hari jak ka jak tajak u blang. Kan bak blang ka lheueh kupuléh baroe rencana keu ilôn meukat siuroe, uroe nyan. Masalah u. Le ngon dit, hana meulaleh aku pike, meunan, nampak. Tanyoe ka rencana. Ka peugah agenda siuroe dah meukat, eh? Lagèe nyan. Walaupun u lhèe boh. Sekali ka ready. Nyan kembali lah ya. Nyan tu. Nyan Nyoe deungon na beureukat droeneuh lagèe nyoe, Allah na peusinggah raseuki bak lôn dari syedara-syedara geutanyoe bak rakan Facebook Kesatuan Aneuk Nanggroe Aceh. Nah, na geutitip seudeukah bak lôn, geuyue jok droe. Bismillahirrahmanirrahim. Nyoe seudeukah sumbangan dari rakan geutanyoe bak Facebook Kesatuan Aneuk Nanggroe Aceh. Ya, ada apa? Ya, ada apa? Nah, neuteurimong. Halo, sebentar, ya. Ini lagi nyan, Indung. Alhamdulillah. Kita meulakèe bak Allah. Meumudah rezeki, panjang umur, kuat. Amin. Beujiôh bala, bala dunia, bala akhirat. Nyoe keuh maksud keudatangan kamoe keunoe. Semoga nyoe beujeuet neumanfaatkan. Manfaatkan. Hana le ala kadar dari nyoe. Beuh. Tu bang. Oke, nah. Tu bang, kita betul. Jadi na sipeue-peue nyang ingin nak sampaikan lé droeneuh ataupun droeneuh bang nak sampaikan bukon harapan untuk meusti masa depan gobnyan segala macam. Berarti lôn teurimong video, lôn peuék video droeneuh bak Facebook, peu kheueh na keubeuratan bagi droeneuh. Hai lôn peuleumah bak ureueng. Video-video nyang ka lheueh na awai. Berarti nyoe beureukat. Peue na beungéh neuh? Meunyoe bak lôn meunoe. Nyoe bak lôn hana beungéh. Arti nama lôn? Amban. Hana masalah. Cuma lôn meupikiran beutôi. Sabab hana kutu'oh lé masalah-masalah laén. Na peue dada lagèe nyan, nyang keu nyan susah meunyoe. Masalah meupuék nyan hana masalah bak lôn. Yui. Meunyoe ma da kira abah pap. Ban tete de tu bawa beugöt baru jih. Insya Allah kamoe göt ke lembaga kamoe pih. Deungon na peuék lagèe nyoe meuteupeu. Mana ureueng gasien memang nyang layak untuk dapat. kamoe sebagai lembaga Aceh Futur, sabe na meugalang dana keu ureueng hana mampu. Oh, meunan. Jadi nyang itu, bubu lah aneuk pajoh. Keu lawan nyan, keu dia mereka. Man nyoe, tanyoe, peugah kau luar, nyoe, kakak. Nak buku, ho. Foto droeneuh, video droeneuh. Ureueng nyang teupeu, peugah kaji. Teupeu bahasa ureueng hana teupeu, nyang saya cia. Apa, tanyoe le bahasa lam nyoe. Ha, nyan dulu. Bahasa ai tu, India. Bahasa laén, mana teupeu nyan. Bu hana pajoh. Hana pajoh bu. Ke, ni aku bu hana pajoh. Oh, lé nyan, oh, bèk wa-wa. Oh, beuna. Nyan tu tanyoe bèk pue-pue keunoe keudeh. Peugah ma, oh, peugah ma nyang. Lé nyoe nyoe. Bèk pue-pue ureueng droe nyan tu ilong ka kalah. Trok lé ulèe. Ai, nyoe lôn lakèe idin lôn, Pak. Memang. Nyoe ka lakèe idin nyoe. Pak neukira-kira, ha, masalah. Hana meudaleh. Nyan menjaga. Hanya setiap ka geupeubuet nyoe berarti geutanggong jaweueb. Nyoe yaitu hasil kutipan daripada salah sidroe tu ureueng geutanyoe nyang geujok seudeukah keu droeneuh nyang pukeu 50, nyoe blah dih pukeu 5 ringgit, 10 ringgit geugalang dana untuk keu droeneuh. Nyoe keuh di balik jih na hikmah manoe dong leubeh dari keu droeneuh. Oh, alhamdulillah. Nah, semoga sukses. Nah kan, di ureueng nyoe harapan droeneuh beujroh. Soe nan droeneuh? Hai nan, kayaknya dari Ubud. Dari, Bang? Nan, mam, kiban dah peugah nan jinoe. Nan jinoe. Nan Ubud pada? Hai, baru deh, lôn Budiono. Budiono. Ha. Nyan Budi Santo. Dino? Dino Budiman. Cok Budiman dia lain main. Dia nama. Okey, okey, good. Makan apa, Budiman?